tere hommikust ja õnnelikku 6. detsembrit teile! Tegelikult mul on vaja monteerida vlogmas lõpuni. Ma unustasin seda eile teha. Või noh, mitte ei unustanud, aga ma olin väga väsinud. Mul on hetkel vaba maja, mingi 20 minutiks. Lähme uue basseini juurde. Siia mulle meeldib teid tuua alati. Teie klikkisite selle video peale ja nüüd te kindlasti mõtlete, et mis me täna tegema hakkame. Täna vist saan autokasutusse. Siis me tahame minna sellistesse poodidesse, kus siis on nagu firmariided üliodavad. Ross ja Marshalls on nende nimed. Ma mõtlesin, et ma siis selles videos näitangi teile neid poode. See on meie tänane plaan. Ma nüüd istun siia oma arvuti taha. Ma monteerin vlogi lõpuni. Teate mis või? See mu reisivideo, kus mu siis USA reis algab on ju. Ma panin selle video kogemata täiesti valel ajal ülesse. Minu aja järgi ma pean videot panema 11 ülesse, aga ma panin selle teie aja järgi 11. Mu eelmine video on veel 24 tundigi üleval olnud. Selles suhtes, et rohkem seda viga ei tee iga õhtu kell 6. Näeme teiega in uno secondos. Tegelikult ei tee mitte midagi, mul on vaja mälukaartisid seest, et monteerida. Just YouTuber things. 2 hours later. Ma sain video monteeritud ja nüüd ma mõtlesin, et ma lähen teen endale make-upi. Vaja ole, aga ma tahan oma uut svaami katsetada. Mul hakkab aku tühjaks saama. Nüüd teeme sponge review. Okei, kastmisega läheb aega. Kuulge, vaadake, päris suureks läks. Primerit. Paneme primerit all over my face. Et kõik see make-up ilusti peal püsib. Sest et siin on väga soe. Ja see make lihtsalt sulab kõik maha muidu. Ja nüüd kerget foundatsiooni. Let's test this out. Juba must. Okei, noh, ta vaneb päris normaalselt seda peale. Miski siin on siuke, millega ma ei ole harjunud. Okei, sellega on silmad alla üli hea panna. Ma olen nii suur siit alt vaadates, mulle üldse ei meeldi see nurk. Lihtsalt kujutage ette, et ma olen skinny. Eile te mõtlesite basseini peale, täna te mõtlete minu kõhnuse peale. Ma mõtlen, et ma meigin lõpunist, aga tegelikult kedagi see siin praegu ei koti. 2 hours later. Mina näiteks käisin vahepeal pangas, aga ma ei julgenud seda filmi, sest ma läksin oma onuga ja me läksime suht äkki. Sain endale Ameerika pangakaardi. Ma pean täna sinna raha peale minema, panema praegu sul on $25. Also, mul tuli pakk. Jälle. Mu internet tuli. Ma tellisin SIM-kaardid endale, et ma saaksin siin internetti kasutada, kui mul vaja on. Mul on nüüd 6-12 giga internetti. Ja siis üks asi veel, mida me teeme kohe. Me maitseme mu vegan cookie dough jäätist. Get excited for the review. Andke kommentaarides teada, kas teid häirib see, et iga klipp põhimõtteliselt on siin samas toas filmitud. Merilin Mälk saatis sulle sõbra kutse Facebookis. Confirm. Ma tahtsin teiega panna mulle SIM-kaardi siia siis. Praegu mul on telefonis mingi täiesti suvaline Soome kaart. Ja nüüd mul tulid siuksed Mint Mobile'i omad. Tellisin kohe 3 kuu paketi. Vaadake, kui nummi see kaart on. Ma loodan seda copyrighted muusikat sealt kuulda pole. To the good old days. Okei, mul nüüd vist on net, aga see on nii tohutult aeglane. Lähme nüüd maitseme mu vegan jäätist. Olen tulnud selle Ameerika reisi üks kõige põnevamaid hetki. Eriti 2 sorti inimestele. Veganitele ja nendele, kellele meeldib magusat süüa. Mina olen need mõlemad. Kas see on nii jääs? Ma ei saagi seda süüa äkki. Ta on nii ilus. Okei, teate, väike probleem. See, et see on väga jääs. Ja ma arvan, et ma pean tal hoopis laskma sulata näitsi enne, kui ma seda süüa saan. Okei, ma võib-olla midagi kätte saan, kus on näiteks cookie dough. Mida? See on nii jääs. Ei tegelikult, ma jätan ta siia laua peale sulama. Ma just lõpetasin söömis, ma juba jälle unistan sellest jääd, sest see oli nii hea. Ma teen teile korraliku review siis, kui see on sulanud piisavalt. Also, nagu, mitte et olen nagu narcissist, aga I look really good today, hi. Sellepärast, et ma otsustasin meiki kanda. Nagu without makeup, ma näeks välja nagu troll. A few moments later. Oleme tagasi. Mu jääd see nüüd piisavalt sulanud. Ma olen väga excited, et seda proovida. Võtame kohe siukse tüki, kus kohe cookie dough ka on. Väga hea, soovitan. Vaadake seda, mul kasvab oma palmipuu mu toas, mida enne kui nummi. Nagu te näete, siis õues on tegelikult suht pime ja kell on saanud nii palju, et me läheme nüüd poodi. Nagu ma lubasin, siis täna me läheme teiega Marshallsisse ja Rossi. Ma vaatan, kuidas ma seal filmin. Kas ma julgen seal filmida kaameraga või ma filmin telefoniga või siis mõlemaga. Täna sõidame sellise autoga. Teslaga ma täna enam ei lähe. Täna ma lähen Mini Cooperiga. Ma sain välja, nad räägivad mingit venekeelset juttu, ma enam ei saa aru. Me tulime nüüd tankima, kuidas kurat see käib siia skänni. Okei, see süsteem on siin mingi ülimälik. Meil tuli siia tädi praegu rääkima. Seal peab nagu eraldi mingis väikes putkas maksma. See on see väike putka. Ja siis, kui seal on makstud, siis see tädi tuleb ise tankima. Mina ei vajuta seda nuppu, vaid see tädi tuleb ise mooto juurde ja tankib ise mooto täis. Where you from? Estonia. Oh, wow. It's below Finland. Jah, $23 eest saime full tanki. Okei, never mind, ma sain just aru, et see ainuke põhjus, miks see tädi ise tankima tuli, oli see, et me lihtsalt ei osanud ise tankida. Me lihtsalt tekitasime nii palju segadust, et tal oli kergem lihtsalt ise siia tulla.
nagu te näete, siin on reaalselt kõike. Meigipintsleid asju, kingasid, igalt firmalt. Meil on Pumad siin, Adidast, Lacostet, mida helli, $38 Lacoste eest. Okei, need on meeste omad, ma just aga nagu you get the point, eks ole. Michael Korsi sussid, $20. Calvin Kleini kott, $40 ainult. Aldo kott, Marial on mingi siuke sarnane. $35. Ma on suht kindel, et Maria maksis rohkem oma eest. Calvin Kleini fucking tüdrupüksid. 13. Kas mul on vaja neid Calvin Kleini tüdrupükse? Ma leidsin just $13 eest üliilusad Calvin Kleini rinnakad, aga mu rinnad on kahjuks liiga suured nende jaoks, aga ma ei saa neid endale osta. Igasugu mingid home decoori. Oh my god. Death, yay. Vaadake, kui ilusad tuled siin on. $15. Oh my god, siin on mingi unicorn valgus. Tolka 8. Mu kõige lemmikumad asjad siin on näiteks need tassivalikud, sest et enamus tasse maksavad mingi $4.99 ainult ja need on nii suured, need on nii ilusad disainiga tassid kõik ja mulle räigelt meeldivad kõik need tassid, mis siin on. Kuna praegu on jõulud, siis on räigelt igast jõuluasju ka. Üli mingeid cute patju, teekikesi. Kui nüüd ma olen rätikute letis ja mind tegelikult räigelt huvitab, palju üks rätik maksab. Calvin Kleini rätik, mida? Tommy Hilfigeri rätik. See Calvin Kleini rätik maksab ainult $7.99. Eestis saad Rimist mingi €7 eest tavalise mõttetu rätiku. Siin sa saad Calvin Kleini oma sama hinnaga. $7.99. Kaugelt Calvin Kleini logo. $25 ainult suure Calvin Kleini teki eest. Tegelik põhjus, mis mina see näiteks eile tulin, oli see, et siin on riided, siin on firma riided üliodavalt. Michael Korsi meeste bluus. Väga viks ja viisakas. $25. Nagu siin on üldse kõik riided üliodavad. Siin on hästi palju kessi, näiteks bluuse ja pikki pusasid, mis on ka mingi $25 ülinorm hind. Ma leidsin siukse megavinge Calvin Kleini suure pusa. See on $25 ja ma arvan, et mul on seda väga vaja. Mul läks näiteks üle $50 ja see oli alles esimene pood. Ma pean veel teise ka minema. Ma olen nüüd jõudnud Rossi, aga Rossis on nii tohutult palju rahvast. Ma lihtsalt ei julge siin filmida. Adidase bluus $7.49. Marshalls oli täisfirma asju, aga siin neid väga ei ole. Aga vaadake, mis bluusi ma leidsin. Ja see on mingi $5.99 ainult. Calvin Kleini tossut lambist ainult $25. Ma olen jõudnud omadega jälle siia kotiosakonda ja vaadake, kui ilusa kollase kessikoti ma leidsin. See maksab ainult $34. Tommy Hilfigeri kott on ka ainult mingi 32, kui ma ei eksi. Jap. Kõige lahedamad jalanud on alati laste osakonnas. Kuigi nagu ma reaalselt tahaks kõike, mis siin on. Siin Rossist siukse hiiglasliku tassi ja sellega maksab ainult $3.99. Ilma naljata, ma arvan, et see on kõige ilusam tass, mis ma siin leidnud olen ühestki poest ja see maksab ainult $3.99. Kell on vahepeal 9:30 saanud ja me tulime nüüd alles poodidest välja. Ütleme nii, et mu rahakotile absoluutselt ei meeldi see, mis ma siin täna tegin, aga see tähendab seda, et mul ei ole rohkem riideid vaja, ehk siis mul ei lähe rohkem nii palju raha riiete peale. Ausalt öeldes, kellele ma valetan, niikuinii läheb. Nüüd on aeg sõita koju. Oli tore, lähme. On aeg teha siis seda haul. Let's come here. Andke kusjuures teada, kas teile meeldivad need haulid, sest mul on mingi iga videos lihtsalt haul. Marshall on siis see esimene pood, kus me käisime. Ma mõtlesin alguses, et ma teen try-on hauli, aga ma ei viitsi nii palju vaeva näha. Esimene asi, mis ma siis ostsin. Esimene bluus, mis ma ostsin, on selline. Impselistes mul hommikul on mingi, kanna ma videotes näiteks värvilisemaid riideid. Muidu on liiga lälla. Sul on ainult mustad riided, pane midagi värvilist selga. Siin on siuke roosa bluus, mille ma selga panen. Ja see maksis $7. Ma ei tea, mis firma oma see on. Siis ostsin ma endale siukse musta bluusi. Siin on nats värvijemps ja see maksis $8. Need on mõlemad meeste osakonnast, sest et Marshall siis ainult meeste osakonnas on normaalsed bluusid. Kusjuures ma vihkan seda nii väga, kui inimesed teevad haule ja nad ei ütle, palju tooted maksid, sest minu arust see on kõige huvitavam osa, kui sa ütled, mis toote hind on. Seega ma sellepärast annan teile teada, palju need asjad maksid. Ja siis arvatavasti mu eilne kõige parem ost. Ma ei tea, millal ma seda kannan. Kui te seda näete, te olete šukk. Calvin Kleini, siuke valge pusa. Esiteks ta on hästi pehme, viisakas. Võib-olla siin ma seda ei kanna, sellepärast, et siin on nii soe kogu aeg. Aga teate, palju see maksis või? $25. Nüüd võtame Rossi. Esimene bluus, mis ma ostsin, on siuke suur crop top ja mul ta on nagu tavaline bluus, sellepärast ta mulle räigelt meeldis seljas. Astronoomia, siin on kõik planeedid, kaasa arvatud Pluto. Ja see maksis $8. Ma ostsin endale freaking Championi bluusi ja see maksis ainult $7. Järgmiseks ma ostsin siukse üli suure bluusi. Wow. Aga ma tahan kanda seda nagu biker shortsidega. Ja see suur bluus maksis $8. Ja siis viimane riie, mille ma sealt ostsin, on samuti siuke suur crop top. How you doing? Siin on isegi Varukatel Friendsise logo. Ülivinge.
ja see Friendside Blues maksis $9. Ma ei mäleta, et see nii kallis oli. Need riided ei olnudki nii odavad, kui ma mäletasin. Ja siis ma ostsin veel scrunchiesid. Need olid $3.99. Ja siis ma ostsin veel joogipudeli. See oli $2.99. Mul oli lihtsalt joogipudelit vaja, et nagu kui ma lähen kuskile kaugemale, siis ma ei pea endale veepudelit ostma, vaid mul on see alati kaasas. See oli meie haul. Ma loodan, et teile see video meeldis. Näeme teiega homses vlogmassis. Vaadake kindlasti eilset vlogmassi. Tšau, paka!